Гьали бу, бугюн бу сагьат бар бизин ичибизде юрюлюп турагъан бир яман амал бар, къардашлар. Бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шуну уьйрете. Бизин уьстюбюзде биз гюн сайын гючленеген, я шариатгъа къыйышмайгъан, я Аллагь Таала гери ургъан, я адатда, ёлда инсанны ушатмайгъан затны бек, айрокъда жагьиллерибиз гетип бара бу затгъа. Тезде мен муну хабарын да чыгъаргъанман. Шу жыйын болгъандан сонг, шогъар ахшамгъа хинкалгъа барабыз, огъар барабыз, бугъар барабыз деп айтып, шу халкъны инжитеген зат бар, къардашлар. Бу эшитдик чи гьали, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам нечик айта шогъар. Ач адам ёкъ. Бары да халкъ токъ, Аллагьгъа макътав. Амма тек адамны уьстюне барып инжитмек, бу бир затда да къыйышагъан зат тюгюл. Я Къуранда айтмай инсанны инжит деп, я Пайхаммарны гьадислеринде ёкъ, я имамланы сёзюнде ёкъ. Я уьй еси де ушатмай, гьа, геле тура баягъылар дей. Чакъыргъан да бара, чакъырмагъан да бара. Бир гюн тюгюл, эки гюн тюгюл, бир жума тюгюл, айлар битип къала. Гир, бармаса, турмаймысан, къулплап чыгъып къалагъан зат да бир зат. Атасын тёрейин олтуруп, эртен болгъунча ону заказ этдире, муну заказ этдире. Я къардашлар, бу къайда барагъан затдыр? Бу къайсы динде, къайсы, къайдан гелип къалгъан бу балагь бизге? Бу гьарам зат чы бу, гьарам зат чы бу, къардашлар. Сиз арив гёрсегиз де, эрши гёрсегиз де бу, я да бир билип этемисиз, я да билмей этемисиз. Муну айтма борчубуз бизин. Эр-къатын къошулгъан заманда биринчи къызлы шо да баргъан буса, етти гече, етти гюн шону къапусун ачма да ярамай. Къыргъа чыкъ деп де айтмай шогъар. Нече уллу узур иши бар буса да. Къойсун оьзюн гьаллашма, тарыкъ тюгюл огъар баш сукъма гиши. Бир ерге барып айрылгъанмы, уьч гече, уьч сутка къоюгъуз покойда дей. Сиз сизин бир бусурман къардашыгъызны абзарына барамысагъыз дей, Аллагь Таала айта Къуранда, танг этип изну алып гиригиз дей. Шо изну берсе гир, бермесе, бурулуп айланып къайт дей. Шолай къайтып къалмагъыгъыз яхшыдыр сизге дей, Аллагь Къуран булан айта, къардашым. Бири барывундан атылып гире, бири терезасындан гире, бири танг эте, бири инжите. Бу ёкъ зат, бу гьарам зат чы, бу бусурман бит чи биз, къардашым. Алгьамдулиллагь. Шулай затлагъа да агьамият бермеге тарыкълы бола. Оьзю зиярат деп айтагъан зат, сен де сююнеген, сенден де уьй еси сююнеген зат бола. Я, гёрмегенмен шу бусурман къардашым деп. Я, сен оьзюню бездирип, инжитип береген аш да бу агъу чу бу. Я, гьарисин де жагьиллени сёйлетип, гьарисинден эшитемен, гёремен, бирлерини дискаларын гёремен. Нечик бола экен, не эте экен деп айтып. Эртен болгъунча гишини уьюнде олтуруп къалмакъ не затдыр? Ол ким айтды? Къайдан гелген? Ким чыгъаргъан затдыр? Я, бу чу тиштайпа оьзюне оьзю уялып турагъан бу эренлени арасында, бу къатын алгъан эркек де неге къоя оьзюню къатынын ят уланланы арасында айландырмагъа? Гьариси гьар сайына къарай туруп айтма эрише буса да. Именно шогъар гелин гелип аш салма тарыкъ тепсиге. Шо хамур басма тарыкъ. Я намаз этеген вакътисими, не замандыр, онда Аллагь билсин. Этип гелген ашны, муну ашамайбыз, башгъасын бер. Эт гюрзе буса, юмурткъа гюрзе бер. Палан гюрзе бер, бишлакъ чюдю бер. Не эте? Аллагьны ачуву чыгъа, Аллагь, къардаш, бир балагь салып къоюр. Сагьат 6 болгъунча олтуруп гете. Неге этесиз бу затны? Магъа да этгени шу затны ачувун алабыз энни деймен. Муна. Магъа да этгени шу. Энни о уйланажакъ гьали, эки айдан жыйыны бола, къарарбыз огъар деп план къура. Къардашлар, шуну токътатма тарыкъ шуну. Шу затны къоюгъуз, юрюмегиз шу затгъа. Гьарам зат шу. Аллагьу Таала гери ургъан шуну. Ислам динде ёкъ зат шу. Къутлама барма ярай. Бир ай да гетгенде, оьзю чакъырса, шо оьзюню ёлдашларын, къайда, гелигиз гьали деп айтып, оьзю чакъыргъан заманда, «Иту даъвата иза дуитум», дей Пайхаммар айта. Сиз чакъырылгъан мажлисге барыгъыз, сизин чакъыргъан заманда барыгъыз, барыгъыз деп айтгъан. Мен де, мени умматым да гишиге намус салмакълыкъдан биз арекбиз деген, къардашлар. Пайхаммарны умматындан чыгъып къалайым барып тёр янында олтуруп. Гьар затны оьзюню дазуву бар чы. Бир гюн тюгюл, эки гюн тюгюл, бир адам тюгюл, 10 адам, 20 адам барып олтуруп тёр янында да. Шу шариатда ёкъ, гери урулунгъан гьарам затны этмегиз. Шо чакъыргъан заманда оьзю сюе буса чакъырыр о. Ёлда ёлукъгъан заманда, не де абзарына баргъанда, яхшы сагьат болсун, тюзелип онг къалыгъыз, не яхшы этдигиз, етишип болмадыкъ. Битди гетди. Ончакъы ювугъ буса арив, подарка бере къор барып. Бар чы ёллар. Сенден къузанагъан эт, олайча ювугъ буса сен ону. Я сенден инжиген затны неге тарыкъды шу затны этме, къардашым? Мен 3-4 йыллар алдында шуну айтгъанман, мен билемен айтгъан. Бу гелин болуп гелгенлиги шо гече шо къалмагъар бу. Гьали гелешмиш бола бир ай, бир йыл алдын. Не айта? Юрю гьали, ёлдашларым, гьали барайыкъ онда. Гелин болуп гелгинче де, сёйленген сонг, алажакъ, бережек, гелешинген вакътисин гелешинмем. Шо заманда да юрюме башлай улан, гияв, алып ёлдашларын шонда. Шу да гьарам, къардашлар. Шо къатынгишини, шо сени гебин къыйып, Аллагь ёлунда эр-къатын болгъунчагъа, шону янына урна эретуруп сурат чыгъарма да. Шону булан шо къалмагъарланы юзюклер, бир затлар чыгъып къалгъан мунда, бир Европада чыкъгъан адатлар. Бизин шариатда ёкъ шу затлар бири де. Бу эдеп де тайып, бир тамаша болуп, нетсе де, булай тамам болуп къалгъан харип. Булай тамам болуп къалып боламы, эркек этмесе, ата-ана этдирмесе яшдан? Гелин-гияв гелмесе, къызын бермеймен деп айтып геледи. Я уьюн тешигинде турсун, къайда бере ону бермей, уьюнде сакълаймы о? О тез сюе чи оьзюню къызы барып орун алгъанны айтмаса турмаймы? Ярай. Ярамай чы, къардашлар, бу булай затлар. Юрегинг авруй, къара. Бир гюн бара, эки гюн бара. Бола гияв гелген ёлдашларындан. Гияв болуп боламы, гебин къыйып, сен гияв болуп битмеген чи бу. Гебин де къыйып, арив таза да болуп, арив мекенли де болгъанда, шо заманда гелсе гияв, шо заманда этип гьюрмет де йиберсе ону. Олай намуссуз болуп къалмагъа ярамай, къардашлар. Эдеп тарыкъ, адил бир къылыкъ тарыкъ инсанда, эргиши хасият болма тарыкъ бола. Эсе гелген адам, гелгендир де, бу да, бу къызны адамлары аш берип йибередир гелген адамгъа. Я, олай гьатта оьзю къалма ярамай чы, айры йиберилип къалма ярамай чы инсанлар. Шону булан бетге-бет эретуруп лакъыр этмеге де ярамай. Гьарам шариатда. О гелешми шу, о бир машинге минип баргъан дей, гелген дей. Ёкъ, барыбыз да бар. Менден яхшы эшитгенсиз барыгъыз. Бары да гьарам затлар шулар. Эргишиге къарама ярай оьзюню алагъан къатынына. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир асгьабасына шулай аламан деп, шо къатынны таныймысан сен деп айтгъан. Ола къарамагъанман деген. Барып къара гел деп айтгъан. Шо оьзюню эр къардашы, атасыны агъасы булан, магьрами булан шо уьйде айлана, неге къарайгъанын да билмей о. Арекден къарап, олла ассакъ тюгюл, гёзю сокъур тюгюл, тонкъу тюгюл, къолу, билеги де сав. Шо арекден къарап, уьстюне, боюна, омуруна, затына да муна къарадым деп гелди. Ярай, шуну къарап ал деп айтгъаны Пайхаммарны, муна шу зат, къардашлар, муна китапда бары да шуну гьакъында язылгъан. Амма барып олтуруп, кётю-кётю деп, ону булан бир шенжелде олтуруп, бу чайяр, бу къалмагъар, булай эт деп айтмагъан Пайхаммар. Эргиши буса, эргиши къылыгъыгъызны сакълап туругъуз. Бу къошулгъунча заманны аралыкъ. Гьали жыйын бола. Чибилдирикден уьйде, мюйюшде гелин. Не айта? Къойлавлукъ байлады. Елкасына байлата. Бойнуна байлата, явлукъ этип. О байламады, байлана, бир дискагъа къарагъан. О буса, улан буса артгъа багъып тая. О огъар багъып ювукъ бара, ава огъар багъып. Къырыйында олтургъан эри де бар, гебин къыйылгъан. Бу не затдыр бу? Гёз зина, зина, зина этип къоямыз, гёре багъып. Мени белиме байла дей бир айта. Ярай. Гелин къатын, ят эргишини къучакълап шуну этдирип, белим байлы деп айтагъан зат не затдыр? Дёрт якъда эретуруп, аталар да, аналар да бар. Гияв стол деп айтып, гьа-гьа-гьа деп. Ярай, Аллагьны бир балагь, къутсузлукъ гелип къалмай. Ойлашып къарайгъыз гьали. Бири бутуна байлата. Алып уллу таякъ да, Эргиши болмай, шу чангына батдырма къувалап шоланы. Ма сагъа белингден, аркъангдан Аллагь алгъын. Намус, ягь деп айтма адам ёкъ. Бири елкасына байлата галстук этип. Бешни байлата бири къолуна. Бу да тарыкъдыр да, этедир да бу тиштайпа да бар. Шулай затланы къамтып уруп точкада этмеге ярамай, битдиригиз шу затланы. Берегени бар буса беригиз, алагъаны бар буса алыгъыз. Гебин гьакъ битди. Не явлукълардыр, не хинкаллардыр, арты-алды ёкъ. Ач 41-нчи йылларым бу. Гелин алагъан къатын, улан алагъан улан алдын ери чи, уьюнде де болмай эди, къайда болады? Эки гюнлерден, уьч гюнлерден геледи атаны, ананы алдына. Нечик болуп бара? Эрге барагъан тиштайпа атаны алдындан чыгъамыды, ананы алдындан? Гийген гийим, гелин капумла эре турабыз. Къызыбызны къыр янына уруна ана да, ата да. Къызны ёлгъа салып, артында йылай туруп. Къайда къыйышагъан затлардыр булар? Динден чыгъалма тарыкъ. Бир эдепли ёлуна, къыз яшны да онгарсын къатынлар, ону къызлагъа къоюгъуз, къатынланы иши о. Эркеклени де къырыйында турсун эркеклер. Алма бармагъа да неге тарыкъдыр ону, олтуруп гелме. Онда барма, чыгъарма, бу къалмагъалда неге тарыкъдыр бу? Болгъандыр, болгъандыр, къолума. Этмеге шулай затланы. Къыйышмайгъан адатлар шулар, къардашлар. Къыйышмайгъан. Бир затыбыз да къыйышмай. Шулай затланы бир 20-30 яш, улан яш бар буса, бары да этмей булай затланы. Арасында бир экиси, уьчюсю бола, шуланы бир уюр болуп артына салып айланагъан. Олай этейик, булай этейик деп бир бола, бир команда этегенлер бола яшланы арасында, мен билемен оланы. Этмеге шулай затланы. Шо хинкалгъа барагъан затланы да юрюмегиз. Шо къайлавлукъны да байлатмагъыз шонда барып. Белигизде тюгюл, тырнагъыгъызда да. Тарыкъ буса оьзю бермес буса подаркасын, оьзю гиевлюне, оьзлери гьаллашгъанда, артда чакъыргъанда берсе аласыз. Чакъырдымы? Олтур, аша, яхшы зат болсун, тюзелип онг къалып, чыгъып гет бурулуп айланып. Онда гьагьай, гьугьай, гишини барып инжитеген бу затлар тарыкъ тюгюл. Англашыламы сизге шу? Этмегиз шу затланы, бугюнден сонг битдиригиз шуну. Бир ата да шо уланны, бир ожакъны есиси, бири, бир адам рази гиши бармы шугъар? Бирев де рази тюгюл шугъар. Ким рази бола эртен болгъунча гелип олтуруп инжите болса? Булар чы янгы къошулгъан адамлар, не этесиз буланы инжитип? Аллагьны гюнагьына гирип. Шу зиярат этмеклик деп айтагъан зат яхшы зат. Амма оьзюню ёлу булан этсе яхшы бола. Гьатдан озуп, шу бугюн булай гьали бу. Шу барагъан темп булан барса, бир 10 йылдан дагъы да бузукъ бола дагъы. Бугюнгю зат арив яр, алдын ери булай деп айтагъан бола бу зат дегенче. Шу бугюнгю зат арив болуп гёрюнежек, бир 5-6 йылдан шу кюйде гетсе дагъы да шу. Гюн сайын бузукълукъ якъгъа багъып, терс якъгъа багъып гетсе тюгюл, къайдагъы бир оюнчалар, гишини гьакъылына сыйышмайгъан затлар къошулса тюгюл. Эдепсизликге багъып бара барды. О яшлар, жагьиллер билмей буса, атасы бар гьар кимни, анасы бар, адамы бар. Оьзю токътамаймы, уруп токътатыгъыз дагъы болмагъанда шону. Ярамай шу затны этме деп айтып. Шуну булан къоюп къояйыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсе, я Аллагь, узакъда болуп бара къалгъанларына гирмеге. Аллагь насип этсин, я Аллагь, магъа да, сизге де, барыбызгъа да эдепли болуп турмагъа. Нечик буса да башгъа гишини ашын къызгъанып да тюгюл. Бираз гьатдан озуп барагъангъа къыйналып айтабыз, жамаат, тюз англагъыз. Бары да халкъны уланы да бар, къызы да бар, авлети де бар, яшы да бар. Бу гёз зина деп айтагъан зат яман зат. Гёре багъа оьзюн де, оьзгелени де шулай терс ишлеге себеп болмагъа, терс затгъа алып барагъан хасиятлар шулар. Шу затланы къояйыкъ. Шо саялы бирев де учуз да болмажакъ, я ач, ялангач да болмажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.